Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kha na pawng ummi kha Jesuh nih an dawt van ti ta hnik. Kala holh in kala holh in main Jesu tumhen bahut pyar kar bahut pyar karta hun Zenan thiam kho lo e zarkhat chung bak kan chim na kala kan unau ra hna sarin nan tuah hna la Jesu tumhen ka zulu Jesu tumhen bahut pyar karta pyar karta hai. Olte ko te. Jesu tumhen bahut pyar karta hai. Korea hol chun Jesu nim ke so thangsin ru nomu sarang hasim ni da. Sam ngai chu. Kan um le cu ca cun cawn hau sa ca kan mu. Kha mekhun pakhat ka nei. Atu hnu bak cu mekhun pakhatnak ṭhat bak kai tim lai i ṭhat bak kai zuam cang lai i pum caan paoh paoh zong ah kai pum lai i Khrihfabu an ka ṭang thluahmah lai i Jesuh Khrih duhning duh duhning bakin nun khawh kai zuam cang lai timi kan kut thlir hna sih. Ah, nan ṭhangcho taktak si hallelujah. A thlir lomi nan tampi mu. I ralring u. Atu hnu cun kei cu ka sual thluahmah cang la. A herh ahcun zu hoi zong ka ei lai i a herh ahcun nu zong ka tlaihhrem hna lai i a herh ahcun mi arte mi arti da zong ka fir lai i ka sual thluahmah la timi kan kuthlir hna si. Ah, ṭih na nung tak si. Zia cu tim cu nai tim. Nai tim lai lo ah. Kha pastor te rian tampi nan nei kha kha tia cun. Pastor pali nan nei le kha. Eh, cu vial cun siseh mu, me khun tam tuk zong kha. A leh har le nan kan tu tet kha a thlir rong thlir biatak te do a thlir mi kha nei pum peng la mu hi tin do pum peng ding si chu hi ti hin hi vom sa chum man tu ke zor vir ding salam ji khe dung nan lo ji khe Christian nan lo je khe Khriyan avan tam le aro chun a fa zu ma mi kan lo le a kar bi sin ha si fangvoi puah bantukin kar hna usih mu. Kha kha i pumh lo ahcun zeiti i cawnpiak awk ṭha lo. Nan i pumh lo ahcun hi Khrihfabu cu a thi zuahmah ko la. Nan va fel ah fel lo ah mu nan va ṭhat ah ṭhat lo ah hi Kanaan ah hin cun rak ra phawt u. Kha kai lawm. Le tu tunai kha kan siar men caan si le tu cu keimah caan si ve cang. Le tuzan i a donghnak zan a donghnak zan sermon hi thlarau power in a khat hnga tiah nan ruah khat la lo tiah dah Samson kong chim hna la mu ka pakhatnak ah Samson hi mipum ro ṭha si lo. Kan chairman pa bantuk he si ka zumh. Rak ra ta hmanh zaangfahnak te. Chikat te rak ra ta hmanh. Samson hi kei cu ong la in sang bantuk a si ka zum bak lo. Mu Arnold te pawl Stallone kha kan nih cun rambu kan ti rambu van dem te pawl bantuk i bala ṭong taktak mi si ka zum lo. Mah hi kan upa bantuk he si ka zum. Nan ano deuh lai ti ka zum. Ka tampi kai lawm. Batak te kai chapop lo. Pafa te sila nan tlangval sila Zeicahtiah cun a bal ah kha ṭong taktak seh, ngan taktak seh. A darling nih khan khoika dah na cahnak um ti kha hal lengmang hnga lo. A bal ah hmu kom hi cu, a bumban hmu kom hi cu, khoika dah na ṭhawnnak um ti hal lengmang phung si lo. Mi sawsawh te a si ko ṭung i mi a ṭhuat hna i hlonh lengmang hna i cheih hna tikah khan a khuaruah har tuk. Samson cu a sam lawng kha sau le. Pafa te si. A pumpan hi mak taktak in lian selaw ti bak hin i hrual selaw khoika dah na ṭhawnnak um ti kha hal hau lo. Khoika dah na ṭhawnnak um ti kha khaman tuk pawl kha hal phung si lo. An balah kan hmuh ko hi cu. Mi cheukhat pa cu he gym an kal an lian mah ciammam le he an i cel ciammam le an ban hna hi ka phei ti a deng si ka tan por ti a hna si hi ṭih in nung tuk hi ka hin an kan cawi khawh lai hi ti hin hi cu tluk cun an ṭhawng le khana pawl kha an bumban zoh ah khan an ṭhawng ti ai thei cia Samson cu khati um lo caah khan dawh a darling nih khan Delilah nih khan khoika dah na cahnak hi um ee na ban le ti a zoh tikah a khuaruahhar ma kha a hal lengmang mi si a cahnak kha a bala ah si lo a lema ca si lo a bumban nih a chit ca si lo Pathian ṭhawnnak thawng in a ṭhawngmi a si hi ka bala nih hin cahnak a pe lo Cunglei Pathian Thiang Thlarau kha a cung ah a tlun caah ṭhawnnak a pe i ral tei khawhnak a pek caah ṭhawnmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nang le kei zong hi Pathian ṭhawnnak umpinak kan neih khawhnak hnga ca ding ahcun Pathian ṭhawnnak nih a kan umpi a si ahcun Thiang Thlarau kha kan cung i um si ahcun kan balah a ṭhat hau lem lo. Phaisa kan neih i kan rum hau lem lo. Pathian ṭhawnnak kan cung ai fut ahcun kan ṭhawng taktak ko ve. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah hin mu mi tampi nih cun thawngṭha kan chim ah Bible kan rel ah kan ruahmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih Samson i ṭhawnnak a rak pek vawlei cung a ṭhawng bikmi rak si mi nih an tei lo ti kan chim ciomi si a hmaanmi zong si. Asinain mu Pathian nih hin Samson lawng hi atu an ṭhawnnak a pekmi si lo. Nangmah le keimah zong hi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak kha kan cungah a van tlunter ve i ṭhawnnak kan nei ve. Bawngbi hmanh a rak i cawk kho lomi nih atu kan campus ummi hi minung zakhat kan si. Fee pemi pakhat hmanh an um lo. Rawl hmaan te i kan ei peng khawhmi, Bible ca ṭha te kan cawn khawhmi, kan fale tang riat tang kua tang hrai ṭha te sianginn an kai, cu sin an kai peng khawhmi. Ṭai in pakhat nu pakhat in Pathian nih pasarih pariat pakua kan sakter lengmang mi. Dot hnih, dot thum, dot li. Hi pawl ṭhawnnak vialte Pathian sin a rak rami ṭhawnnak si ve. A taktak ti ahcun Samson, Samson i a herh a hmanmi Samson a pekmi ṭhawnnak nak hmanh khan atu bantuk ṭhawnnak hi Khrihfabu caah kan herh deuhmi ṭhawnnak a si. Nihin ni ah hin ka ṭhawng lo ka der, ka bala um lo e, ka ngandam lo e ti hlah. Pathian Thiang Thlarau nih a umpimi paohpaoh cu Samson cung i a ummi thlarau bak ka si ve caah ṭhawnnak power ka nei ti hi nai theih ve a hau. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bible siang kar kai lio ah hin kum ruk chung ah hin Kawlram phaisa in ting khat lawng bak ka man. Kuat ding zong an nei lo. Phaisa ka hera hin zan khuadei bak zan tlai tiang bak hi thlanmual ah ka khup kai bil le thla ka cam. Pathian lawnglawng ka herh. Ka herhnak hi ka nu le ka pa ka cah bal hna lo. Ka pa la kha i tlawmte lawng si. Hakha kan rak um bal. Ka pa la ka i thong khat rak si. Facang hi ik khat ah zaruk rak si. Kei ka la kha hi zanga rak si. Hakha cu nan theih bang an lo tuahnak um lo, dum tuahnak um lo, thing phurhnak um lo. Ramcar bantukin tihin ram hi a kong viar le cawk lawng cawk lawng te phaisa lawng te hmannak ram a si. Phaisa ke ra nu le pa ka hal bal hna lo. Pathian lawng lawng ka hal peng. Ka hawile sianginn an dih, ka dih ve. Ka hawile nih Pathian rian an ṭuan, ka ṭuan ve. A caan ahcun zarh khat chung hna hi meihol in ka ha kai ṭolh, kai ṭaih caan um. Zarh khat kai ṭaih, hasi kai cawk kho lo. Nan Bawipa te ka um pe ka ha zoh tuah. A kiak maw? A bum maw? Hatu nan hmu maw? Tha tuk salo maw? Kiak hlei lo cu. Bawipa ṭhawnnak hi kan cung um ahhin cun Rengkun ka rak um lio zong ahhin mu siang ka kai ka hin Nikhat caan kha cu Rengkun ah an ka um te lai, sianginn hna kan tuah te lai i motor hna hi kan mong te lai i ṭaih inn hna kan sa te lai timi ka mitthlam zong a ka cuanter kho balmi si lo. Pathian zong ka hal bal lo. Hakha e khi khuate lei i ka ruksai te ka rak ka bei i Cin khua chonak ka rak kai i hi ka ka pa le nih ka rak ṭhum lio zong ah khan hi bantuk Hakha i ni chat nganmi hna hin khuru sei tuah ding ah an ka sawm te la timi hi ka mitthlam zong ka ka ruah bal lomi si. Kei cu sifak va ka si le catang nei lomi ka si le hi bantuk ah cun evangelist minthang mi nih thawngṭha an chim lai i kan nih bantuk cu khuate ah kan kal lai i thawngṭha kan chim la timi khi ka ruah khawhmi rak si. Sihmanhsehlaw Pathian ṭhawnnak kan cung i um tikah cun tangka fang khat hmanh loin nai chia zong ah kan kal i sianginn kan kai. Phaisa fang khat hmanh lo Bible sianginn zong kan dirh. Phaisa fang khat hmanh kanmah lei kam in phaisa kan hmuhnak dingah sipuazi kan tuah bak lo. Sipuazi kan tuah lo. Phaisa kan kawl bak lo. Asinain Pathian nih kan herhmi hi kanmah nak in a theih deuh. Samson sinah a rak pekmi ṭhawnnak bantuk a pek i kan campus ah minung zakhat hi a tuan rawl kan ei peng, angki kan i hruk peng, a so kan sa peng, a so i sak thlu lomi a tang peng. Cu zong cu kan i manh lo caah kan dih lomi hi tam. Atu ah hin kan siangngakchia pawl zong zoh ko selaw hi hna pahnih in ra le hi hna pahnih ka rak i hruainak hna chan cu hlasak an thiam pah. Hlasa pawl phuh in si. Vanmi hlasa pawl Gabriel bantuk in si. Kan sianginn a lam a lammi phuah in um rih. Action song thiam taktak mi pawl a phuai phuai bak in an um rih. Nang khan ha pawl hi ka van i honpi kha fawi mi si lo. Kan sianginn ah rak kan tlawng u. Mino group maw, nu upa group maw. Zan chiar ti vuai cikcek in action song kan in piah piak hna la. Mah cu a pin ahcun construction group kan um rih. He welding sawmi group a dang tein kan um. Welding sawmi group. A cheu nih cun he tlakrawhnak an si le payan kan ti la cu a chaw he auh si he ngakchia tinṭan ka pek hna. Keimah zong nih dawh payan cu ka thiam cu. Cu pawl group cu an um. Thing lei kam lettama thiammi group an um ngakchia lawng te. Cu ko cun vanpang hiti chaw hnu ah plaster ben hnu ah hi si thu la nan patti ai hau ko pat ai hau le patti ai thiam mi kha dang te tinṭan ka pek mi num rih. Cun a cheu nih cun electric hi electric zong kan mah te viar in kan i sin dih. Hi man tuk hi man tuk te hna hi. Khoika thla nih chuak in nan tuah khoika dah ṭha tin nan tuah ti zong ka theih dih. Khoika zawn nan tuah mi dah nih chuak si khoika zawn ta ai dawh bak. Nan biakinn tom nih chuak um lo ṭha dih ai dawh dih. Kha ti kan group group in kan um. Training center bak si. Kha ti kan Bawipa nih kan dawt. A nuam taktak. Hi vialte tangka zeihmanh un ngoi nei lomi kan kal khawhmi hi Pathian nih Samson cung i a rak chiami power kha ka keimah a sal santlai lo cungah hin a zaang a ka fah caah Khrih i ka tlamtlinnak a zoh caah Adam i misual ka sinak zoh loin Khrih i ka felnak lawng a zoh caah cu bantuk cun a ka thomh keimah santlai lo pa hmanh hi. Mah hi Khrihfabu zong hi nan i ot ka a fa hmanh u law. Nihin ni ah Bawipa nih Samson cung i ummi thlarau rianṭuannak cu an chiah ve hna caah pastor ṭha ṭha, nu upa ṭha ṭha, Khrihfa upa ṭha ṭha, mino hruaitu ṭha ṭha he fek ṭhip ṭhep tein nan um ve caah Bawipa ka thangṭhat. Nan Khrihfabu cung zong cu bantuk ṭhawnnak cu um kho i pumpak nan cung zong a um kho. Samson cu mi ṭhawng taktak a si. Samson a ṭhawng ti kan theih khawhnak cu ti chiandeih bak ra ciammam le kan nih siselaw kan zamnak bak ah kan i that ding la a nungak zong khom cu nungak zong kan zam tak men la chiandeih rawl ah kan canter hnga ka tluk nungak dawh Philistine nungak dawh kha vawlei cung minung ah chiandeih hrangmi kut pum bak i a dirtu hi Ka upa Samson lawng si. Amah lawng lawng nang le chian te cu hong ciammam le bawlung bantuk in a bawl la dah ka ti ti hi. A thleh viar. Puan si thleh in thleh. Hi bantuk kan upa bantuk tisa nei lomi te mino te chian dei hi ti rak ti ko a thu san bak. Pathian ṭhawnnak na cung i um ahcun. Sifak te na si zongah, bala nei lo te na si zongah, cawnnak nei lo te na si zongah, ral ngan ngan na tei lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian power hi zei nan rel. Superman a nai cang la. A ken kip lam na tong ko la zan khat ah. Superman zat la na khan America nan do China na kal cu he zuan cu ti ni. Nang kha cu lih si. Nang cu a taktak in na zuang la. Ram kip na tlawng la. Holh na thiam long thiam lo zongah a ken kip lo na pha kho rih. Pathian sunparnak na cung i um ahcun rili to ne zongah na kal kho. Hallelujah. Cu khawh cun Samson cu a ṭhawn khawh rih ning hi minung thongkhat he bak amah pakhat lawng an i ṭhua. Vawlei cungah minung pakhat le thongkhat an i chei ti hi a um voikhatnak bak si. Mah cu a ṭhuatmi hna zong cu mi calbo tete, mi ṭia ṭum lo tete, khi mi ka kiak tete khin si lo. Ralkap ṭhawng bak mi an si. Fei he vainam he bak a fuhmi minung an si. Samson i hriamnam nei lo. Samson, Samson kuttum hi sobul bantuk in hak la dah ka ti. A kutdong hi thirfung bantuk in hak la dah ka ti. A kingh hna nan thi bak la. A kingmi hna an tho ti rua lo. An i hngilh thai rua zungzal in. Ni thua ciammam le a ban tha fak deuh le sila cu kala uk kharuh an hlonhmi a ro ciami ai char le cu bak cun minung thongkhat bak zi lengmang in chaih hna bok lengmang in ṭhuat hna lu tong hal lo in tok hna minung thongkhat mah lawng in van phomh timi cu zumh awk zong ṭha lo. Liberal cheukhat nih cun a si pek la lo an ti hnga. A si pek la lo an ti hnga. Khampat lei Stalin. Mah cu pin ah cun cenghngia bak hi zathum a thlaih khawh. Khuaruahhar si ah tlik zong a cak la tinak si. Cenghngia a zammi khi tlik zong cak tak la tinak si. A dawi hna cu zathum do tlaih khawh. Atu bakan cenghngia tum ka bakan hong ki seh. Kan zam viar la le. Nu deuh le vei deuh pawl zong an kan in zam tak viar hna la. An tli viar la. Kan dawte vei e timi kha cu um la lo. Tli viar la le. Santlai lo deuh paoh kha voi khat cio an khi hna la le cenghngia nih dih ko. Cenghngia pakhat man ra bak seh kan tlai ngam bak la lo. Kan zapi den kan nam ngam bak la lo. An nam hmasa paoh rak cheih hna la le. A nammi kan tam paoh le a kan cheihmi kan tam ve la le. Tam deuh nih kan nam paoh seh le sizung phami kan tam ve la le cu si ko. Kut cun kan nam ngam bak la lo. Samson cu amah bak nih dawh cenghngia zathum a tlaih khawh cu. Tluk mi ṭhawng cu khuaruahhar bak si. Zeitindah a tlaih khawh? Pathian thil ti khawh ṭhawnnak thawng in a si. Pathian ṭhawnnak nih a nu pumpi si ahcun Satan khuachia vialte na tlaih khawh hna. Cenghngia bantuk a simi minung vialte zong na tlaih dih hna lai i na ren dih hna lai. Mah cu cenghngia cu zeitindah a tuah? An mei le an mei a peh ciammam le cenghngia zong nih an phoih kho lo. Thir pahnih hi ti welding saw mi nakin a fek deuh. Ka hi welding saw ka hmang ngai le maw ka thiam ngai le ka uar ngai ve cu kan mit zong sen viar in kan ceih tawn le cenghngia zong an phoih kho bak lo a ruh te kiak viar in ṭem ko rua hna. An cenghngia pahnih bak an mei bak tin koih hna le a ṭem ciammam hna le cenghngia zong an phoih kho bak lo. A karlak ah meifar bunh ciammam le Philistine lo duahnak a hman. An hrum thu le an bete le an chirhia le an an fangkha vialte ek viar in khang rawl lo bak an chaih hna. A lor ve ko. Mu. Cu cun Samson cu misual si le hlawhhlang nu sin a va riak hoi le ka ka Philistine mi nih an theih riak ko seh zinglei a thawh hlan ah kan thah la an ti. Philistine mi nih cun thah an kan timh peng la a kuat kong an kawl peng la. Mah cu bantuk cun kan ral Satan le khuachia nih hin cun hlohthlau le thah le pumhter lo le thlarau i thawh khawh ti lo bok lak i chaih hi an kan timh pengmi si ve. Sihmanhsehlaw Samson cu zanṭim ah a tho le a caan tlin rih lo caah an khuapi innka Khuapi cu an kulh cu ral an ral ti ah kaih ngan taktak mi an tuah. Innkhar pahnih. Innkhar pakhat hi pawng 700 hrawng si dawh si. A pahnih bak an phawi le pawng 1000 le pawng 400. Cun a tung zong a hninh le a phawi viar le an khua in meng 40 hlatnak tlang cung ah a va chiah. A ho man an la kho ti lo maka. An khua pi te nih zawn kho ti lo. Pok ciammam le zan tip bak a mui lak bak ah. Kai lo cun an hngilh ngam lo cu mu. Ral nih kan hngilh rang kan thah la tin phang cu. An inn khar bak cu phoi ciammam le an khua in meng 40 meng 40 cu kan Falam tiang si la maw? Khi tluk hla kan rak zan bak ah a va chiah. Ma cu zong cu a niamnak ka chiah cun an lak nawl la ti phang le tlangpar bak ah va chiah piak hna. Philistine mi nih an huat cum. Philistine mi a doh bak ve. Asinain ani piatana cu Philistine mi he ai kom tuk. Philistine mi Samson cu ti a ṭhawnnak hi ai umpi sawsawh lo a ṭhatnak cu a ṭhawnnak hi a hman. Chiandeih a rat zong le a ṭhuatnak Philistine mi pawl an hawng zong si le a ṭhuatnak a herh ahcun cenghngia zong a tlaihnak ral dohnak caah hman. Kha tikah khan a ṭhawnnak nih ral a tei. Nang le kei zong ah Pathian nih Pathian fale na hi Pathian ṭhawnnak power Thiang Thlarau nih umpimi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih an umpimi Thiang Thlarau ṭhawnnak cu hiti na chiah sawh le innchung in na um peng ko ahcun hmual a nei la na ṭhawn man kha san a tlai la lo. Nangmah ca zong a san tlai lai lo i midang ca zong a san tlai lai lo. Pakhat khat tuah Bawipa ca rian ṭuan thawngṭha chimnak a hmang ministry dirhnak ca a hmang kha na ṭhawnnak hmual khan mi ca damnak le mi ca nunnak le mi ca luatnak a chuak la. Hallelujah. Samson cu a ṭhawnnak pei hman le chiandeih teinak cu a ṭhawnnak pei a man le Philistine ral a teinak cu kannih ṭhawnnak kha ṭhawnnak kha thiang thlarau bak kha Samson nih a tinmi thlarau bak kha nang le kei zong nih ni nih kan tinmi thlarau si ve. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih velngeihnak i khamhnak a tongmi hna nih cun Samson bantukin kuttum in mi ṭhuatnak ca hmanter hi Bawipa kan nih kan duhmi si lo. Mi luatnak ca le mi khamhnak ca dingah le Satan ral dohnak ca dingah Pathian nih hmanter a kan duhmi thlarau ṭhawnnak a si. Samson ṭhawnnak dawkaw tu na naih ve. Samson nih a hmanmi ṭhawnnak nak hmanh in kanmah a kan pekmi thlarau ṭhawnnak hi a herh deuhmi si. Kan ram siamnak ca kan ram ngandamnak ca dingah a herh deuhmi thlarau ṭhawnnak hmanh a si lehlam. Samson lawng hi a ṭhawngmi a rel hlah u. Nangmah le keimah Pathian ai bochan vemi, Pathian thiang thlarau nih umpi vemi zong hi Samson bantuk bak kan si ve timi hi zum hna u sih. Hallelujah. Zum u. Ka der e, ka dam lo e, ka ṭhawng lo e. Nai ka hon lai ah thla ka cam. Bawipa, Hakha ka kal lai i thawngṭha ka chim kho lo ka dam lo sual ahcun zeitik hmanh ah Bawipa crusade ka tuah ti lai lo ka ti. Ka tian ka um lai i ngakchia ka zoh hna lai, mission that pawl he ka zohkhenh hna lai. Cakhawh cun Bible sianginn te tin ca ka chim lai, ka innchungkhar ka family ka zoh lai i cucun ka um lai ka ti rengkun khual ka tlong ti lai lo ka ti. Ka van hong le ka dam tuk. Atu ma zei maw ti ṭhukṭhak ka um mi cu zeidang ruang a si lo. Sa nan kan pek tuk caah a si. Hiti tatai i sa pek kan hau lo. An hnah hi damnak si. Noah chan hlan minung nih hin an hnah lawng te an rak nei. Ai. Le Noah chan hlan minung hi kum 900 kum 700 an rak nung. Noah chan hnu lawnglawng hin minung nih sa an ei le chan thawi ram kan i ot. Korea pastor pa sinah kei cu ngakchia he phaisa ka vei kho tuk hna lo le zarh khat ah voi thum sa voi khat arti lawng kan pek khawh hna ka ti le e an hnah lawng te na pek ne ka ti aw ka ti an cian ma zi va tha lai ve cu ti si ahcun ka ti cu e cutin ma si kan bawmh chap ding hna la la mu a ti rua la ka ti mi kha nimam cu e an hnah lawng te ne ahcun an ngan va dam la ve ti an hnah i ngandamnak bak si A cheu in cun an kan thaw le cawtum le cikei hna khi zoh usih ca i seh reng hna seh ca sa ei mi cikei nih ram ei mi caw cu a tei ko la cu te an ka ti cu. A si ah ram ei mi caw le Sa eimi cakei khi lei thawnter ve hna usih. Cakei nih lei thawng kho la maw? A thi bak la ka ti. Voi khat rian ṭuan zong huam la lo. A tin va ṭhat le a ha va sau ca cun pei si ko cu. Thazaang cun tluk la maw? Si lo maw? An hna inak si. Le Pathian nih ka dawt le ka dam tuk Bawipa ka thangṭhat. Bawipa nih a thawngṭha chim ding na ka duh rih. Kei cu thawngṭha chim thluahmah ka duh. Ka rian tam zong an kaunak cu kal thluahmah cang la ka ti. Zeicah? Kan ram a rawk la ti ka phan. Kan ram ah hin mu hrinthar pom lomi dirhmun in khoika dah direct in kan kal ti ahcun thlarau ritnak boruak ah direct in kan zuang ciammam hna le a cheukhat Khrihfabu ahcun thawhlawm khol um ti lo, chairman tlaih um ti lo, phungchim um ti lo. Hramthok hlan van sa, hlan van hruai, hol thei lo tla ciammam le anmah ti lo kha kha. Anmah ti lo le chairman zong nih khan a ṭuan kho ti lo. Khi pakua pahra tiang hna an ceih ciammam le. Khati kan chairman ṭuan lo, phungchimtu zong nih phungchim ti lo, thawhlawm kholh zong kholh ti lo, solo zong nih sa ti lo, kanmah kha bak khan ṭin beh si. Cutluk cun kan ram ai rawk. Le mah kha kha a donghnak si rih lo. Mah kha kha terminal a donghnak si rih lo. Mah kha pin khan develop an tuah ṭhan ti la le i long i zit le vei thlarau nih khan kan ram kha a cul dih te la le kan ram cu kha te ka ai rawk cik cek bak ti si cang. Jesuh kha kha ti kan tuah maw? Paul nih kha ti kan tuah maw timi kha zoh kan thei ti lo. Le kha bantuk boruak a um lo ah khan cun mi nih kan pumh bak an duh ti lo. An thin ha thlarau tla lo an ti. Thiang thlarau ai tel lo ti ka si cang. Le kei cu fak tuk in ka do lo hi aw. Ka cu ṭha lo ti hrawng lawng ka si ko. Pathian biatak tu nung hna si ti vial lawng ka ka chimmi si. Ka ka si. Cu ca cun zumtu fale vialte hna Bawipa nih a kan pekmi ṭhawnnak in hmang hna usih. Ni ni zong ah Bawipa nih ṭhawnnak a ka pek caah thawngṭha ka chim khawhmi si. Nanmah cio zong ah Bawipa nih ṭhawnnak an pek dihmi hna lawng te nan si. Bawipa nih an pekmi ṭhawnnak kha Samson bantukin hmang tuah, chiandeih dohnak ah hmang tuah, Filistin ral pawl Satan le khuachia dohnak caah hmang tuah. Zumtu cheukhat cu Pathian zong nan ṭih tak, khuachia zong nan ṭih tak. Ka lung nan piang lo te. Khuachia pakhat ra re maw nan tlik lai ding a mak taktak la. Martun tlimi bantuk bak kan si la. Ka bak in mu. Khuachia ha sau nam bak hin hong si la. He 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 hong te si la. Wah! Kan ti la. Kan i cheih ṭhat lai ning cu khuaruahar bak si la. Kan sianginn ah mu Malaysia i zu tama pa hong le Bible siang hong kai ciammam le video zong an ka zaih nan ka computer am la inn ah um ko. Le ma cu cu zan khat cu khuachia nih tuah ciammam le ai teng le ki sol le a lei hna ai se le a ka thi chuak cu. Kan ti le ka khan kei kha inn ah ka um ka thei lo. Siangngakchia nih khan an ṭih le an zamtak cu aw. Siapa anih kha khuachia nih tuah le an ti le. Ho tla umpi ka ti, ho man an umpi lo an ti. Ziah mi vialte ka te ka ti an zam viar ti si cu. A khuachia van chim lo a tuah mi pa zong cu an ṭih le an zam tak viar cu. Le nan zam tak cu si ka ka tli le ka kan an van ra cio le kan van tun le aw khuachia tuah mi mu si a zaw mi ti kan van zau tik ah khan a mit a le um tu kan khuachia bak si. Kha kan zapi in thla cam hna usih ti thla kan van cam le a chuak bak. Khuachia hna dawh kan ṭih cu. Na ṭihmi ral zeitindah na tei khawh lai? Samson nih a neihmi thlarau ṭhawnnak kha nangmah le keimah zong nih kan neih ve. Khuachia nih a ṭih tuk. Khuachia ṭhuatnak a hmang, Satan ṭhuatnak a hmang, cawnpiaknak hman lo phomhnak a hmang. Ministry tuahnak ca hmang, ngakṭah cawmnak a hmang. Ka cawm kho lai lo ti hlah. Bawipa nih an cawmpiak lai. Atu ka tuahmi thil vialte kha keimah tuahmi si lo. Bawipa tuahmi lawng ti si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah sin dah keimah dah ti lo cu nan tuah khawhmi zeihmanh um lo ti. There is nothing you can do without me. Keimah tel loin zeihmanh. man ke nan tuah kho lo. Tuzan thawngṭha kan chimmi hna zong Khrih thawng in si. Hla an sak khomi zong he awṭhatnak a petu hna Khrih si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Samson bantuk mi ṭhawng ka si ti theih u Pathian thiang thlarau neimi hna. Nan ral chia hlah u. Samson lawng a pekmi si lo. Samson cu mi ṭhuatnak ca a pek. Kannih cu zeizong vialte thil lian ngan tuahnak caah a kan pekmi ṭhawnnak a si. Na hman lo caah raldohnak ah na hman lo caah mah kha ṭhawnnak kha nai umpi sawsawh bia si. Nan neih dih. Nu zong nih nan neih. Pa zong nih kan ngeih. Hopo nih kan ngeih dihmi ṭhawnnak si. Thil ṭha tuah khawhnak ca dingah Pathian nih zeipaoh Khrih ah kan pek dih. Ka pa ka hal u law nan halmi paoh cu ka min nan hal paoh cu an pek ko hna la mu tiah Jesuh nih hin atu le tu a kan chimh. Bible ca hmun tampi ah Jesuh nih promise ka rih a kan pekmi bia a kan kamhmi a tam in tam kho tuk. Kan zumh ko kan hmang lo hmang na hman bantukin a ra la a caan ahcun ṭhal si le siangngakchia kha an van tlung vut le kanmah lung kan van tang a tlung lomi minung tlawmte he khin parha ruang he khin ṭhal ah hin cun khua kan sa tawn le an tlung viar le facang hna nikhat i khat nawn in kal ti lai lo ke se zong tet ta la pawng u zong in bu chum khawh si cang lai i cucaah cun bazar kainak zong tampi hau ti lai lo sa zong ka van cawk ah khan zeimaw nga se ta tapaih ta hrawng khan i za cang lai i kan van ti le phaisa kan khong deuh rua la kan ti le pakhat hmanh kan kan khong hlei lo phaisa pakhat hmanh kan khong hlei lo minung zareng lo kan si zongah phaisa kan khong hlei lo i leiba kan nei hlei lo minung tlawmte lawng kan kan um caan zong ah khan phaisa kha kan tet ta hlei lo mah cu cu zeicahdah si kan ti si ahcun a cawmtu hna taktak le a zohtu hna taktak cu Aung Min Thang keimah ka rak si ṭung lo Korea kan hawi le zong an rak si ṭung lo Bawipa pei si ko hi timi ka lungpiang a caan ahcun ka ruat khua ka ruat ka ministry ka mak la hlah maw a te cun tuaitu ka nei si chu ka nei ka fa hna hi hnalung bak operation fapa ka van nei le kai lawm ning camak cu fanu pakhat lawng kan nei ah unau nei lo ten mo hi te um ko ne lai kan ti kum ruk hnu ah fapa kan van nei nol kai lawm tuk Laimi upa deuh timi paoh ka he keimah kutan ka va sawm hna saya zaṭhiau te hna vei te hna tiang khin fapa ka nei le kai lawm tuk le vok ka that le rawl ei kan sawm hna la ka ti ka ti kutai bak in ka kal an ra thlan ka campiak thla khat um cun a hnalung a pauh ti si nai ngan chia khuai hau lan ti a buai khawh ning he khuaruahar si he thla kan cam ram kip ah ca ka ṭial Kawlram a khuai ngah lo an kan ti Thailand ah kan khuai la kan ti le a khuai man lawng ah America dollar in thong 30 dih lan kan ti fale ca zeihmanh sian lomi kan nei lo nan kha dollar thong 30 ba kan nei lo cu zong cu sizung i liam ding lawng si te khu khan kha vanlawng man le zeimaw zeimaw kha tampi um rih eh ka ti le ca ka ṭial ciammam le a donghnak ah Korea Heart Foundation ca ka kuat hna le ka theih bal lomi nih anmah nih an kan bawmh. Seoul University Seoul University Hospital Bundang Bun, Seoul Bundang University ah hin minthang taktak mi sizung nih rau kanmah nih alak in kan in khuai hna la an ti. Anu he an kal. Alak bak in operation an tuah hna. Cun vanlawng lehhmah zong hi Korea Airline bak nih an bawmh hna. Korea Airline vanlawng hna i kanmah nu anmah nufa hna theih bal lomi hna van an an nufa an kalnak bak ah hin dollar 60 lawng an lak. Dollar 60 cu ting khat man tling lo tu hin. Tuah viar. Mah cu pin ah cun hawikom tete nih khan laksawng ka he an van sanh ciammam hoi hna le an nufa cu kan van rel ciammam le ting za le ting sawm nga bak a chuak. Khoi kan in hmai circir vialte hi chauh lawng viar si law zitan set hna i cawk ko ne si kan ti le kan fa na lung tuahnak i laksawng kan ngah mi cun Ti thiang hna kan dinter lehlam. Zitan set hna kan nei. Kan inn tual hna belh he cet lawng te simi hna kha kan van lawng viar hna. Kan i lawm tuk. Bawipa sinah lunglawmhnak kan chim. Thlakhat bak um kan piah nolh le a ṭha lomi um rih ti si ko. Kum nga van rau kan van zeih nolh. A rannak kan tuah hau cang ti si. A cuap lei kalmi thahri kha a hnalung van ṭhang le a sa nih a ceh le a bi le thi duh sa ṭha tein a kal kho ti lo ti si cang hoi. A kan tuah cianak ah ka chimh na rak kan bawm rih u ca ka ti. Voi hnih kan in bawm kho hna lo sorry si ti si. Asan Pathian nih khan Yonsei University sianginn ṭha bak bia Yonsei University Hospital, Severance Hospital ti si. Cu ka sizung minthang emem nih rau kanmah nih ṭawan kan in lak hna la an ti hui le. Anmah nih ṭawan an kan lak dih. Vanlawng lehhmah lawnglawng i ring uh ti si. Vanlawng lehhmah cu kan i ring le kan chim bak lo. England i kan hawipa nih nan vanlawng lehhmah cu keimah nih ṭawan ka lak la ti hoi. Kha vialte a chimtu le a tawlreltu vialte kha keimah mihrut pa ka si lo, Bawi Jesuh Khrih si. Bawi Khrih, Bawi Jesuh Khrih nih lam a kan hon piak i a kan kilkawi piak ca kha pawl vialte kha Samson cung i a ummi ṭhawnnak bantuk kha kanmah kha a kan pek ve. Khuaruahhar bak si. Cu tan zong ahcun pakhat an ra, he laksawng, laksawng, laksawng an ti le ting 200 he rong kan tlung hoi cu. Hawi dang an hnalung an i khuai i cei cik cek in di a dawh. Kan nih cu ting 100 le ting 50 kan tlun caan, ting 200 kan tlun caan ti kan um hoi cu. Pathian khuakhan na khuaruahhar a si. Le mah cu pawl cu kan siangngakchia kan hman ṭi dih. A herhnak paoh. Pathian rianṭuannak a lian ngan tuk. Samson bantuk in na ṭhawnnak in na hmang ngam la maw? Samson nak in na ṭhawn deuh hi tuah hin. Samson cu kuttum mi ṭhuatnak ca lawng ah hman. Nang le kei cu zeidang midang thluachuah peknak ca le zeizong vialte ah hman kho ding in ṭhawnnak Bawipa nih a kan pek ve. Na hman lo ca pe ṭhawnnak chuah lo cu. Samson nih a kuttum kha chuah hlah seh chiandeih cu a thih la maw? Kha bantuk ṭhawnnak a pek kan si. Saupi thawng chim nan duh te ko. Sau tuk ti hlah mu. Ka yot ka lawng si. Tu priat tling ding. Zan dang ahcun kan mak cang. Hi zong saupi chim ka duh ve ko. Le Samson ṭhawnnak hi khoika dah um? A sam ah um. A sam kha meh ngah bak lo. A sam timi cu a lu cungah um. Samson cungah um. Pathian ṭhawnnak hi kan cungah um ve. Samson ṭhawnnak cu a sam i um caah Samson le a sam hi ṭhen khawh a si lo. A kalnak paoh ah a sam cu ai kalpi. Ai kholh zong sel a sam ai kholpi. Ekin a kal zong sel a sam ai kalpi. Si ko lo maw? Khua le tlawn zong sel a sam ai kalpi. Pathian ṭhawnnak na cung i um ahcun khoika na kalnak hmun paoh ah Pathian ṭhawnnak nih an zulh. Nangmah lawng na kal lo. Mah kha kan an ṭhen ti lo. Khual na tlawn ah an zulh, rian na ṭuan ah an zulh, na i pum ah an zulh, na umnak paoh khan Pathian ṭhawnnak nih an ven peng le an kalpi peng le cu caah cun na ṭhawnnak power Pathian ṭhawnnak hi khoika hmunhma paoh na man khawhmi power ṭhawnnak a si. Pathian ṭhawnnak cu ahohmanh nih tei khawh lomi ISIS tapung zong nih tei khawh lomi ṭhawnnak a si. Nuclear bomb hmanh nih tei khawh lomi ṭhawnnak a si. Pathian ṭhawnnak nih a rak umpimi hna cu Sadarak, Mesak, Abednego zong kha meipung bak ah hlonh ding si. Pathian nih hlonhnak nawl a pek hna. An hlonh bak hna. Mei nih kangh kho bak hna lo. Hallelujah. Kha ka Pathian ṭhawnnak si. Samson i ummi ṭhawnnak bantuk si ve kha bantuk ṭhawnnak kha. Mei nih meirim zong an nam lo. Zeicahtiah Pathian ṭhawnnak a Pathian kuṭai nih mei chungah a ṭumpi hna. Hallelujah. Daniel thlacammi pa cu an tlaih riangmang le chiandeih rawl ṭammi hi bantuk chung pakhat an hlonh. Chiandeih nih an ka nan le an cip kho ti lo. An seh kho lo. Pathian ṭhawnnak ai phuan ahcun mei zong nih mi kangh kho lo i chiandeih zong nih mi seh kho lo. Cu bantuk ṭhawnnak cu dakaw kan nei. Ziah kan hman lo. A hmangmi ca paoh ah a si. Ṭhawnnak na neih hmasa hau. Na neih hnu ah na hman hau. Hmang hna u sih. Pathian ṭhawnnak kan neihmi pei Facebook zohnak lawngah kan hman cu. Innchung i zaunak lawngah kan hman cu. Zeitindah a si khawh la? Hmang u, au u, tuah u. Hei ri su. Poi lo. Kan tuah tam paoh le Pathian nih a kan bawmh tam ve ko. Eh Bawipa nih tukum cu an tam cang le tam deuh he an herh hi ti khi kan hal hlan in a thei dih. Nain a caan ahcun ka hal thengmang ko u nan kal ahcun kan pek hna la ti ve. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu khawh cun Pathian nih Samson ṭhawnnak a pek cu Philistine mi hna dohnak caah a si. Philistine mi cuarpar tan lomi miphun nih a chim bikmi cu vawlei sinak ral le Satan le khuachia ral hi a chim duh bikmi a si. Mah hi ral dohnak caah biatak tein a pek. Pathian nih nang le kei na thiang thlarau thiang thlarau a kan pek cu khuachia le Satan nih tei kho hna hlah seh, rak do hna selaw Satan le khuachia ṭhua viar hna seh. Khuachia le Satan ram bittertu si hna seh ti duh caah a thiang thlarau hi a kan peknak a ruang pakhat a si ve. A ruang tampi lakah mu. Cu caah cun Pathian ṭhawnnak nih umpimi kan si i ral tei khawh ṭhawnnak cu Pathian nih a kan pekmi a si. Samson cu Pathian ṭhawnnak lawng in thil ti khawhnak a nei. Pathian ṭhawnnak ai tel lo ahcun mi sawsawh te bak khi si. Nang le kei zong hi Pathian ṭhawnnak he kan si lo ahcun kan zawtnak zong hi ṭih a nung i kan khuasaknak zong hi ṭih a nung i kan rianṭuanmi zong hi ṭih a nung i kan inn le kan lo zong hi ṭih nung bak. Hakha zong hi ṭih nung bak cu. Zeicaah? Kum chiar te inn kangh thawng hna kan thei lengmang. Minung pakhat nih mei ai ralrin sual lo bak ahcun aho ca paoh i ṭih nun khawh ning hi. Andre um khawh ning hi. Rengkun lei zong si ko. Kan nih belte khuahriang ah kan um le kan i ning deuh. Khualai ummi caah cun an si dih ve. Ṭaih inn zong a kang, a kang kho lomi inn um lo an ti, mi tat pawl nih. Inn a kang dih, a kang kho lomi inn um lo an ti. Cucaah cun Pathian ṭhawnnak he kan um lawnglawng ah kan nunnak kan bawa hi a lung chung i kan bawa hi energy ṭhawnnak in a khatmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Samson cu a poinak pakhat um. Philistine mi ral do ding bak ah Pathian nih a pek ko nain Philistine mi kha a ral ah a chia loin a hawi ah a chiah hna. Philistine nungak hi pakhat hnu pakhat hnu pakhat in ai thim. Philistine nungak lo hin ai hngilh kho lo. Israel ram um a huam lo. A ralmi hna khua Gaza hei ti le khi misual khua lawng te bak a va riak. Ma cu a lohtlaunak ram thawk si. Pathian nih a kan pekmi thlarau kan tin co hnu ah Pathian fale hna kan umnak ding Israel ram ah um loin Satan nih a hmanrua hmunhma lawngte khua kan sak ve ko. Mah cu lawngte kan thinlung i kan ruah i kan hmangaih ve kan duh ve a si ahcun nikhat caan kha cu Pathian ṭhawnnak na sinin a chuah caan um te lai. Ṭihnung taktak si. Nan khamhnak a tlau lai, hell ah a tlau lai, a tla lai ka tinak si lo. Khamhnak cu Pathian nawl si. Sihmanhsehlaw na tuah duhmi na tuah i na awngmin lo caan, Khrihfabu i rian kan ṭuan zong a awngmin ti lo caan, mi zong nih an kan zumh ti lo caan, kan thlacamnak zong nih hmual an ei ti lo caan, Pathian sin i bawmhnak kan hal zong a rat ti lo caan a ra te kho men. Sungzatlaknak pakhat hnu pakhat hnu pakhat i ai chap vima caan a pha te kho men. Zeitluk ṭihnung dah a si? Ṭha tein ruat hmanh u sih. Voikhat cu Timnah timi khua a kal le nungak dawh takmi a hmuh. Kha lio khan Israel mi cheukhat kha Judah mi kha Philistine mi nih an rak uk hna cu. An uk tikah annih kha uktu miphun an si le an lor le bawi phun in an um le mi nih an rak ṭihzah tuk hna le an nungak zong an rak si ṭal tuk. Zumtu a simi nu kha duh loin zum lotu tinah mi nu kha duh le a nu le pa sinah ka ṭhit piak u va ti hna. Ah, Cuarpar tan lomi miphun cu man na ṭhit ko lai ei. Amah bak hi ka duh, amah bak hi ka ca si ti chih. Le a ṭhit. A ṭhit le an kal pah cun chiandeih a thah cu si le. A va kal nolh tikah chiandeih chungah khan khuaihliti le zeidah um? Khuaihliti si ko lo maw? Khuaihliti kha ei cu mu. Lamak biahlennak ah tuah. An puai ah khan capo cu sai le Samson cu a so paw le a bia kan hleng na lai. Zeidah a ṭhawngmi, zeidah a thlummi si, a ṭhawngmi chungin a thlummi zeidah a chuak tiah khan biahlennak a tuah hna. Annih lei biahlen ning kha ai dang ve rua. Kannih lei ruahnak ahcun mihrut biahlen bak si ti ding khi si. Mah cucu a phi nan theih ahcun puan angki zun 30 nan theih ahcun kan pek hna la zarhkhat chungah caan kan pek hna. Zarhkhat chung in nan theih lo si ahcun nanmah nih nan ka pek ve la ti ka si. Cu lio ahcun angki zun khat i rak har tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih chan lio hmanh ah khan angki hi rak har tuk. A puan hna ṭhen li in an i ṭhen le an i phaw ti dawh tu zing ah Bible ah kan rel kha. Ṭhen awk a ṭha lomi a angki belte kha zeitindah an tuah kha awngbali in an zuh ti si kha. Kanmah kan ngakchiat lio zong ah angki rak har tuk tangcheu kan cawn lio ah hin lai ta angki ti si le Lai nan tah le ka hei ti nan vih le ka hei ti nan tuah le ṭhim bak in nan ṭhit ka hi a ha ning ha ning khuaruah si cu bak cun si ang kai si lai ta angki bak in Dairam kan rak um lio ah hin angki har khawh ning cu lungzi pakhat nei mi cu mirum bak an si. Meila hi an uar khawh ning cu Dairam kan rak um lio ah hin meila bawm pakhat bak in ar pakhat kan rak then khawh. Ka pa hi Rungkhua Pathian rian ṭuan ding in tangkhat ka cawn lio ah kan rak kal le tang hnih ka cawn lio ah sorry. Meila kha a ṭho in ṭho hnih kan i ken. A bawm ning a box ning khin. Ei nan meila cu ar hi i ṭhen sin ti le arpi le meila bak kan i thleng. A thaizing ah kan inn tual ah ar a khat colh. Kan van pha le beer lawng te cu upa nih cun an van i kaih an hong chuak ciammam le kan inn chung ah khan kan inn cu a tung zong mau a di zong mau a vam zong mau rak si a nuam taktak. Kan inn chung ah khan facang an rak chiah. Sa khi an thil an thil an thil le hi chan in dihre an rak tenh i chumh hna seh ti si. Kan van pha le inn chungah kan mah tein kan lut pakin in kan ṭhu nan pha maw ti um lo an khuapi tein an chuak ciammam le vam ong bak in an kan bih viar. Upa deuh mit kha cungah um ngakchia deuh mit kha tangah um rak lu tu kan thil an zam viar. Upa pakhat nih rawl hro na kan kawh hoi le uico sa le zawng sa le vok sa le ar sa a zapi tein bel pakhat a chum viar. Kan ei le zawng sa kan ei le ar sa kan ei le vok sa kan ei zong kan i thei lo. Kanmah zong nih cun kan ṭhuat thluahmah ve. Uisa le voksa bel khat i arsa bel khat i cu ka theih voi khat nak bak si. Zei nan tuah ve lo voi khat cu. Thaw pah dawkaw. Ka ti kan kan rak um. Mu. Le zum lo tu hna sinah khan ka ti kan rian kan rak tuan. Ka pa kan rak um. A nuamhnak tampi um. A harnak zong tampi um. Samson hi Tinna khua cun a va kal le a duh lomi miphun cu a va ṭhit le cuka a um tikah biahlennak cu a va tuah. An phi kho bak lo zarkhat chungah khan. Kha tikah khan zeidah a cang? A nungak ṭhitmi nih khan he a ngiar cu a phi keimah te lawng rak ka chim ta ko mu ti cu chim duh lo ka chim ta ko na ka daw taktak lo ko hi na ka duh na lo bak na rak ka ṭhit ko hi a ti peng le minute pakhat ah voi khat hrawng kan hal peng selo dawh mu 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 ko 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 mu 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 ti um thiam lo bak khan selo lo a chim ciammam le a nungak cu tetsa phoh le a va chimh ciammam hna le Samson na biahalmi te kha mu Chiandeih chung i a chuak ve khuaihli kong si ko lo maw an rak ti le puan 30 cawi ding si. Zum lo tu khuachia he kan i pehtlaih le kan i komh paoh ahcun an kan hlen peng lai. Tesan pho peng la. Khuachia nih cun na ca cun zeitik hmanh ah thil ṭha tuah la lo. Satan nih thil ṭha chuahpi bal la lo. A ṭhami lo lai nain ai dawh tuk a ṭha tuk ee mah hi zureu te cu ai dawh tuk ee ka van din ta ko lai van ding ta ko ee ti la le a donghnak ah cun nangmah hlengtu lawng te si dih la. Zeitik hmanh ah thil ṭha chuak la lo. Philistine mi a ṭhitmi paoh an vat bak ko cu an vat bak mi minung nih cun an rawi ko cu. Le zeitindah a cham a leiba cu an thei maw? Damia a ṭek. Damia a ṭek le minung 30 a va thah hna le a thah hna maw a ṭhuat hna dek an thil ei lio mi bak kha a chuh le taklawng bak in kalter hna le minung 30 ka he u nan leiba kan cham hna va ti hna. Khuachia le Satan hi nan i kom i a duhnak na zulh ahcun a donghnak ahcun damia na ṭek ve te kho men. Na ṭek lo hmanh a fir ah na vak te kho men. Mi thil chuh le mi hrokhrawl le mi hlen le vei in khua na sa te kho men. Ma cu khuachia le Satan duhnak zulh nih a chuahpimi tlaipar cu si zungzal. Zeitluk in dah ṭih a nun. Cucun Samson i a piahtana cu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih ṭhawnnak a pek bak ko nain pakhatnak ah Pathian ai bochan lo. A tuah dingmi lancawng in a kal bak loin zum lotu hna sin lawng te a va kal peng i khua a sa peng. Le zeidah a cang? Kanmah Khrihfa hna zong hi Pathian thiang thlarau kan co hnu ah Pathian he kan i komh lo, Pathian kan i bochan lo, thla zong kan cam lo, Bible zong ṭha te kan rel lo, biakinn hna kal huam lo i kan um ahcun kan ṭhawnnak he a tha der chin lengmang ko la. Bible ca Paul nih Thiang Thlarau kan khat u a kan timi zeidah a si? Thiang Thlarau i kan khah ahcun kan tha dawkaw ṭhawng cu. Si ko lo maw? Taksa ca zong ah khan taksa ca a ṭhawnmi ṭhawnnak thazaang tirawl kan ei ahcun kan tha ṭhawn ve bang. Thiang Thlarau i kan khah ah khan cun kan tha ṭhawng khun. Ral kan tei khun. Thil lian ngan Bawipa caah kan tuah khun. Kanmah ca zong ah thil ṭha tampi a chuak. Pum zong kan huam lo, thla zong kan cam lo, Bible zong kan rel lo. Ah khan cun kan thlarau tha kha a der chin lengmang le kan taksa tha tu minung sinak tu kha a rak ṭhawng le keimah tinak tu kha a rak ṭhawng le thlarau le a kan ṭumchuk chin lengmang le Satan nih a kan ngamh chin lengmang. Samson bantukin rawhralnak lam kha kan panh chin lengmang. Le mah cu nu zong cu a ṭhit ciami nu zong cu khua le tlawn karah midang sinah midang an rak vatter hoi. Theithiam ko lo ma? Satan thilri cu ka lak cang i keimah nih ka paing rua na ti la na paing la lo thil ṭha deuh na ca van chuak ding mi si poah cun midang ca a pek nolh lengmang la. Sungzatlaknak lawng te si la. A hnu ahcun Samson cu zeidah a cang kan ti si ahcun Philistine minu Delilah Delili Delilah he an i duh hoi. Delilah lo in a um kho bak lo. Delilah hi a ruat peng. Kha hrimhrim kan lo tlaunak hram bak a si. Satan hmanrua, Satan duhmi, Satan thilri kan duh tuk hringhran i kha kharum ro kan ruah le bang a kan cun rawhralnak lam a pe ka um cang hi. Pathian nih a ka pekmi ṭhawnnak nikhat caan kha cu a tlau cang lai hi te ti kha kan theih chung ding ah ka duh. Mah cu pin ahcun Delilah cu pakhatnak ah mi zei bantuk dah si kan ti si ahcun zum lotu a si. Zum lotu biaknak dang a simi he na kan um ti peng manu an zia i lak olte. An zia kan i lak an mah si kan nun ruah cun Pathian ṭhawnnak cu ai phuang ti lai lo cu. Pahnihnak ah Delilah cu Philistine miphun amah i a ral hna miphun bak dawh a duh cu. Kanmah i kan ral a simi khuachia le Satan nih an uarmi le tukforhnak ah an hmanmi thil kan duh i kan tlaihchan i mah cu he lawngte hmunkhat i khua kan sak ko ahcun Pathian ṭhawnnak a kan pekmi thil ti khawh ṭhawnnak kha kan sinin a tlau kho timi kha kan theih ding ah ka duh. Cun pakhat ni cu Delilah nih hin Samson hi a duh ve maw tiah cun a duh ve. A duh ve ca a vat ko nain Delilah nih hin Samson nakin a duh deuhmi um. Mah cu zeidah a si? Phaisa. Ṭihnung tuk. Mi nih nupi va an neih tikah an vale nakin an chawva an duh deuh i phaisa an duh deuh sual ahcun ṭih a nung tuk cang, an deri tam tuk cang. Mah cu pinah cun Samson i khua a va saknak hi an ral hna umnak Gaza khua bak ah a si. An ral hna nih an kulh peng. Kan ral hna lak i khua kan sak peng, kan um peng, zumtu hna lak i kan um lo ahcun kan caah an dere tam tuk ti hi kan theih awk a si. Samson kha tluk ṭhawngmi zong nih khan a donghnak tiang ai veng kho bak lo kha. Zumtu hna hmun kan i kan um ṭi lo, Pathian turun hna i kan um ṭi lo i turun chung i kan chuah i pikpak i kan va ahcun nikhat caan khat kan ral cenghngia lak i kan tlon ahcun tufa pakhat cenghngia lak ah tlong tua seh, zeitluk in dah a caah an dere tam. Cu bantuk cu kan si ko la. Le an si cuahmah. An si tam tuk caah tu Europe lei vialte cu chat an khar thluahmah ko. Khrihfa ai timi nih hin nu le nu an i um thluahmah, pa le pa an i um thluahmah. Pa le pa ai ummi pa hna nih pastor hna ṭuan ko. A thiang ah an ruah dih cang. Pathian nih vawlei hi a fih cang tu ah hin. Vawlei minung a kan zong a luak chuak cang. Khrihfa kan zong a luak chuak cang. Aziah Satan hmanrua he kan i komh tuk caah a kan fih cang. Le Delilah zong nih hin a ṭhawnnak kha a hal ve cang cu. Khoika dah na ṭhawnnak a um a ti bak ko cu. A hlen ve le ka ṭhawnnak maw? La pasarih in ka ṭem hna selaw ka ṭhawnnak dih bak la ti le a zumh ve le a ṭem cu. A van ṭem dih bak khan Philistine mi bak a va u hna hi ka ṭem cang, tangka rak ka pe u, rak ṭhua u ti bak ko. A va bak cu. An hong ciammam le ani rak si lo a cha le phomh ciammam hna le thilo nung lo rak tuah hna ai. Kha tikah Delilah kha an ti cang la cu, na kan hloh bak si an ti cang la cu. Samson, ka ṭa te aw, na ka daw taktak lo si hi aw, na cahnak na ka chim duh bak lo si hi aw, a ti cu. E, kan chimh taktak ne la mu. La hri an hman bal lo mi a thar te bak hin rak ka ṭem hna sehla cu ka ṭhawnnak cu a dih bak, mi sasawh bak ka si, a ti hoi. Sitak men la til a ṭem hoi lo, tang ka hmuh lai le tang ka tom rat lai lawng cu ai ngei le a ṭem le hong hi ka ṭem cak atu a hmaan bak mi si ti le rak that u, rak ṭhua u, Samson cu rak tlai u ti si cu. Rak ra ciammam le a chah ciammam hoi le a ṭhuat ciammam na hoi le le thilo nung lo in chei hoi na. Delhi nih cun tangka tom hmuh lai lo kha a phang. Zeitindah ti ṭhan? Ka ṭa te aw, na rak ka daw lo si hi. Kei te hna cu aw hlen dingmi ruaram kei kan si ko cu. Biahmaan chim ding zong ah na ka rel lo ee. Ka celh lo ee a ti peng hoi le aw. An chim la mu. Ka sam hi thiam ah tah chih u law ka lo bak a ti le iter lai hngilh kar ah thiam bak ahcun hi tah chih ciammam le a thiam cu ai chiah le misual pawl va auh hna tlai cang u ti si. A ṭhawnnak cu rak dih ciammam hoi lo le a ṭhuat hoi hna la voi thumnak thi lo nung lo an molh viar in rak cheih ṭhan hna. Na ka hlen ko. Zeiti na ka hlen hi si ti ṭhan cang. A hal peng ṭhiam. Zeicahdah a hal peng? Tangka a duh tuk. Phaisa a duh tuk. Phaisa an kamhmi kha ka ngah sual lai lo ti phang tuk. Satan khuachia kan kom ahcun amah miaknak ca ding le kanmah rawhralnak ding khua lawng te kha a khang lai. Samson nih a donghnak ahcun a chimh bak ve. Ka ṭhawnnak he ka sam ah um i an ka meh sual ahcun ka thazaang vialte cu a tlau dih ko lai ee ti ai. Satan khuachia sin i kan i cawh, Satan hmanrua sin i kan i cawh peng ahcun nikhat caan khat cu kan power a ṭhi khai ca te um te hrimhrim. Kan i defense khawh caan le kan i kaukuai khawh caan a tam lai nain a ro bak ahcun kan lo ruangmang ko la. Cucaah cun hrial hrimhrim ding kha an sinah a vai bek tuk ruangah Pathian ṭhawnnak vialte a thlau dih. A lu vialte cu a phei cungah ihter le kolh viar in meh ciammam le Samson na ral an ra hi ti le an ra taktak le ban van chuah cu mi pate thazaang lawng cu tang cang le Philistine ralkap pakhat hmanh nih kan duh chungin an ṭhuat khawh rawh le zeidah an tuah? A mit an kalh. Satan nih ai zuam bikmi cu zeidah a si? Kan thlarau mit cawtter ai zuammi si. A thlarau mit caw selaw vanram thil khi hmu ko la selaw thlarau thil khi hmu ko la selaw a ruahnak in kal selaw a duh paoh in Pathian hi bia selaw a ruahnak paoh hleh ti a um seh ti Satan tummi si. Kan thlarau mit a cawtter. Vanram thil kan hmu kho ti lo. Vawlei thil lawng te kan hmuh cang le vawlei lawng te ah zoom tu kha kan buai thai cang. Mission kan tuah zongah vawlei atu rengkun mission kan tuahnak ah kan buai cemmi kan chim hna la mu keimah lawng ka si lo. A dang tampi zong nih an buai bikmi cu Khrihfabu maw a phuai si pakhat nih maw mission caah inn pakhat an cawk tawn ramdang mi nih bawmhnak in mu mah kha inn ah khan missionary pakhat an chiah tikah khan a cheu cu rian ṭha tein an ṭuan lo kha nan ṭuan kho ti lo ṭhial ne un tiah ṭhial an duh ti lo a inn kha lak thai an duh taza i cuai bak kha vawlei thil ah an kal viar ṭihnung tuk cu bantuk chini cu kan pha ṭhawl zong an chuak duh lo rian le an ṭuan hoi lo khati bak khan a inn kha i lak ve an ti a cheu cu an i lak thluahmah le sa cho vial um ṭung lo inn vial i um ṭung khi kan Laimi an tam ning cu khuaruahhar si mine kip ah an tor cu chini cu kan Kawlram i kan pha Satan nih kan mit kha cawtter rawh le van lei thil le thlarau lei thil kha a hmu kan hmu kho ti lo vawlei thil lawng te kha kan hmuh khawh dih cang Cu bantuk chini cu kan pha. Kan ral Satan nih Philistine mi hna nih Samson an tei hnu cun a mit an khoih i zei ah dah an tuah? Sal ah an hman. An duhmi paoh an ṭuanter. He nih chuak capo ah an hman. Satan nih a van kan tei cang hnu cun kan thlarau mit a khoi lai i thlarau thil kan hmu ko ti lai lo i remote control in a kan chei lai i a duhmi paoh a kan phomhter lai. Khrihfabu buainak a kan tuahter la, innchungkhar ah buainak a kan tuahter la, ṭihnung taktakmi a kan hman la. A hmanrua ah kan i cang la. Philistine mi hna nih Samson kha zeidah an tuahter? Sal bantukin mitcawt buin rian an ṭuanter cu anmah caah. Satan nih an duhmi rian paoh anmah caah khan a kan ṭuanter la le Satan le a party khuachia pawl nih khan nehsawh pa le caponak an kan hman ve. Cu bantuk chini cu kan pha kho. Cucaah cun ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Cucaah Samson cu a donghnak ahcun a ṭhawnnak vialte a sung dih. A thlarau nun ram vialte a sung dih. Pathian he i hawikomhnak pakhat hmanh nei ti lo. Pathum ah testimony a tuanbia ṭha tukmi vialte kha Pathian nih kha tluk i ṭhawnnak pemi hna cu tuanbia ṭha taktak ṭial dingmi kha tuanbia chia taktak ṭialtu ai cang. A ministry Philistine mi hna doh i Israel mi hna kha Philistine mi hna kut chung in luatter ding ka si nain a ministry ka awng min lo. Mission impossible timi ko a chuak. Cu pinah sight a khua hmuhnak a sung, a donghnak ah a nunnak a sung ve. Khakha Philistine mi hna hi i komh le i um i a chuahpimi tlaipar cu a si. Zumtu hna sin ai prup lo i Satan nih hmanrua ah a chiahmi pawl i ai cih buahmi hna minung nih cun amah bantukin thlarau lei ṭhawnnak kha kan sung ve lai i Pathian i i hawikomhnak a nuamhnak vialte kan sung ve lai i Pathian nih kan i tonnak le nichiar kan cungah ai phuannak testimony vialte kan sung dih lai i kan ministry zong ong min lai lo kan sung lai i thlarau thil hmuh khawhnak kan sung lai i a donghnak ahcun vawlei kan taksa nunnak tiang zong hi kan hloh khawhmi a si. Cucaah cun Samson tuanbia in kan kan rel khawhmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian thluachuah ṭhawnnak power a si lo ning in hman ṭih a nun ning kan rel khawh, kan cawn khawh. Tin khan sa lesson kan char khawh. Pahnihnak ahcun Pathian i bochan lo i Pathian i Pathian i bochan lo i thlarau chiti thuhmi hna i khuasak le tlonlen ṭih a nun ning kan hmuh khawh. Pathumnak ahcun Satan vawlei thilri he i hawikomh le tlak tuk i um ṭih a nunnak kha Samson nunnak in kan cawn khawhmi hna an si. Cucaah cun sihmanhsehlaw Samson cu cu an hrem le an vei ko zong ahcun zeidah a cang rih? A nupi ai bochan ti lo. Philistine mi ai bochan ti hna lo. A mit cawt bu zong khan Bawipa sinah a kit ṭhan. Hallelujah. Bawipa sinah a kit ṭhan le Bawipa sinah zaangfah a nawl ṭhan. Bawipa sinah bawmhnak a hal ṭhan. Zumtu fale hna kha bantuk si tei kan phak zongah khan aw ka lo law law la ka sual law law la kei cu ka lo cang tin lungdong kan um ti ding si lo. Pathian cu zaangfah a hmangmi Pathian a si rih. Pathian dawtnak cu kan sualnak nakin a ngan deuh rih. Bawipa sinah rak ki ṭhan lengmang. Satan kut cak chung in na phak hnu zongah Bawipa sin i ki ṭhan i philh hlah. Micheu cu an kir ti lo le an bawu a ka ti kan a lo thai. Bawipa sinah Samson cu rak ki ṭhan. Bawipa na ṭhawnnak ka herh ee. Na ṭhawnnak voikhat te tal na ka pe ṭhan kho ti hnga maw? Ti. Cuticun mang le kei zong nih kan ti ve ding a si. Bawipa zu ram le sa ram ah sau tuk ka rak i chiah cang. Bawipa na lo tlaunak ram ah kum tam tuk ka ceng cang. Na biathiang ka ngeih lonak caan a sau tuk cang. Sualnak phun zakip bawa in ka rak ra cang maw ka Bawipa. Sihmanhsehlaw Bawipa zaangfahnak ten rak ka cohlang ṭhan ko. Na thiang thlarau ṭhawnnak kha ka cungah rak tlunter ṭhan hram ko de ti ahcun Pa Pathian nih an pek ṭhan mi an pek ṭhan lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A sam zong um ti lo. An kolh dih cang. A ṭhawnnak peknak ding hmunhma zong a um ti na loin Pathian nih pek khawhnak ding lam a kawl rih. Bawipa nih hman khawh lomi minung a neih lo caah lukawng mi a sam i ṭhawnnak ummi kha a lu a kongh hnu zong a hman khawh rih caah Bawipa sunparnak co ko seh. Nang zong hi zeitin hme tluk a lo tlau cangmi hi ka zei zawn hi hme Pathian nih a ka hman ti la ka cian ma zi zong ṭhat ti ṭung lo hme zeihmanh ka si ti ṭung lo hme mi zong nih zeihmanh an ka rel ti ṭung lo hme zei ah hin hme hi pa keimah ngai hi san ka tlaih rih hnga tiah nai ti men ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hmannak ding lam tampi an theih rih. Bawipa nih sunpar rak co ko seh. Bawipa sin a rak ki ṭhan. Lungdongh in kan um thai ding si lo. Bawipa nih ṭhawnnak lian ngan a kan pek khawh rih i a tangmi Philistine ral vialte teitu dingah Samson bantukin a kan hman khawh rih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun vawlei Pathian nih a kan pekmi ṭhawnnak le letngannak timi hi zeitluk in dah a let ngan, zeitluk in dah a ṭhawn. Samson lawng kha a cak i a ṭhawng i ti hna hlah usih. Nihin ni zumtu Pathian fale hna zong hi Samson sinah a rak pemi ṭhawnnak thlarau power thil ti khawhnak Pathian thlarau ṭhawnnak nih umpimi zulh pengmi khuasakpimi fale kan si dih hna. Zeitluk mi van ṭha dah kan si. Sihmanhsehlaw khati power hi ummi kha Satan nih a hmanrua he thlacit cutpi in um hna hlah sih, i cawh in um hna hlah sih, i polh in um hna hlah sih, kan ṭhawnnak power kan thlau sual nak hnga lo. Zumtu hna hmun khat ah ṭangṭi hna usih law Pathian he umṭi hna usih law mah kha ṭhawnnak kha i chiah loin hmang hna usih law Pathian sunparnak caah thil lian ngan tuah khawhnak hnga ca dingah hmang hna usih tiah sawm kan duh hna. Nan zapi tein Bawipa nih thluachuah in pe hna seh, damnak in pe ko hna seh. Amen. Kei zong kai nuam tuk thawngṭha ka chim. Thawngṭha ka chim deuh paoh le ka dam chin lengmang. Le kan in siang bak ve hna lo. Kan in tlaihchan tuk hna. Le thaizing hi cu kan van caam rih la. Chung kha salo he van i komh ta kan duh caah khan kiptuh lei zuan kan i tim. Asinain Hakha kan hon chiar te cu hika hin ka chung le sinan kan ka tlung ko lai i kei cu. Ka cang kan i hmu lengmang hna lai i zarhpini he na kan ni ton zong si le ko sapila mu kai pum la kan mu kai pum la ti ka sa ko lai i ka ti khan kan i hmuh pa lengmang hna hi kan zum ko. Le Zeitin thlan nan nan khan sa nan i nuam maw? Pen el cu. An nih zong hi ka ti hna cu an nih hi ka nan nih cu thlarau thazaang lak ah ra u. Hlasak nan thiam ve ca an in thiah hna seh le fung thum veve hrawng i ti mu ti khan ka rak ti hna. Le kha hrawng khan an i tim. Le an nih zing he chun he zan an ti tikah khan vei an hla thiam mi dih. Lai hla zong dih. Le Mizo hla hna in an i chang, Kawl hla hna an zuang, Mirang hla hna an zuang ti khan an theihmi paoh an sak. Le hla lei mang ṭam tlung philh viar cang. Le keimah nih khan le cucu cio kha cio ka timi kha a tla cop khan an cawng manh lo. Tuchun kan hla remmi hna zong kha pumh kal lai ah kan thim chommi si. Ka ti khan sile kan pali hi ka kan remmi kha mu an mual pho sual la ka ti ca kei zong ka kaw ṭhat lo bu pin ka van tlang tlak mi hna si. Ni tu hi zong siama nu biak zong hi kalnak ding tampi a nei nain singkar tampi nih keimah sin tu rian ṭuan hi an duh lo. Azia tiah cun an nih khi an khi kha rak nan deuh ve tikah khan liberal minung he si hlasak piak kan duh lo ti zong khan ka ti men la. Le keimah hna liberal ti cu ka thei ve lo. Le ani cu ṭha tein a rat ca tampi kai lawm. Le ani zong hi mi tluang ngai ngai si, mi tluang ngai ngai si. Mi ia le mi wah le mi il khiak si lo. A tluang bak. Le mi tluang bak si. Mi tluang tam taktak si. Le ka fanu bantuk in ka ruah. Le hina pahnih zong hi mi ṭha an si. Kanmah pali lakah keimah hi misual cem ka si. Keimah nakin an ṭhat deuh caah kai lawm. Pathian nih hi nu zong hmang ko hna seh. Nan zapi te zong kan i lawm tuk. Cucaah cun kan i lawm tuk ti thei na ca ding tin ti hna si ca hi. Uria si ṭal. Bia te na lungpung ti si ci. Siama nu biak tu ave man na van kan thlau ca pakhat khat nih. In ti me ati na lungpung si cu. Hitin cun a tian na lungpung si lo cu nu biak cungah ti in a kuar la ci kha mu kha kha sia cun nan kut zapi ten kan in tlaih hna tinak ca mu kan cavor le kut kan thlir hna la mu cha Bawipa thluachuan pe hna seh kan i lawm tuk kan in dawt tuk hna kha kan i lawm chairman sinah kan caan kan pek lai.